Assalamu alaikum. Ó, keén asó, babbá ókkol, bái ókkol, keén asó? Añí to gom así, Allah dile tuáñra gom asó buli acá gorír, beggín bála asó buli acá gorír. Allah ze ziyamma raikké, amma Allah beggín sóhi salamote rakók, sóhi salamote rakók, beggín ze gom rakók. Añí gom así, alhamdulillah. Te eçé manúic uggúa de asé ki nam hoó de, bout bosór baade, bout din baade fothó ekkán lof fai. Híbar de asé mat fúni, fólana bóle en goiyóre fúni de asé ekkán hotá monot uiththé hísabor uore, ekkán hotá hoitó mone hoór, hotá hoitó sair. Murubbi aribbi ókkolor muúntun. Toi de asé, yián de asé, fúniba bóli beggúne acá gorír. Bout bosór óiye manúic ibáye pelen banadde. Zamana uggúa mazé de añára baga dóitte zaitam, héçe de asé mura bútore ibár iín fúintam hotá iín. Yá 2012, 2011, e thaim ibár mazé ibá bicí pelen banaiyé, edún pelen banaiyé de índedi hélal óite pelen banadde óite gile etodine pelen iín héçe eribólla honikka zaga no táibo. Amerikár mazé bóle ibá onna foittó giyé de keén keén hoddún hoilé héla. Yá etodin baade de manúic ibá dahá gil, age de hotá hoitó fúnitam de. Yá manúic ibá dekílam ó, sinílam ó, ibár abas ó fúnilam, ibár cokól ó dekílam. Ó bái, toi ekkána gorí de asé fothó tothó marilé, ekkána bazu tazu istiri goríyore, sul tul añsuriyore, ekká maincór muúntu, maincé ador muhábbot goré de héndilla gorí ekká giya gorán, ettór uggúa dhoóñr lidar añárar koumor. Toi dhoóñr lidar ibáttu de asé ki nam hoó de maincór muúntu aití, hoóre, soóre, besaró mikkáttu mane sáista óire héndilla gorí anóre ettór uggúa injiniyar pelen banade manúic. Toi de asé ibá aiyér de bazuwá mouka goijjá no, matár sul añsuijjá no, mus de asé ki nam hoó de cef tef goijjá no. Uggúa hoitó sailé de asé óre Pakistan ma lorai óiye de, uggúa Sik dóra óiye de, Sikor mus fuddán de asé itattú cúndor asé. E London ur hoó de itattú Amerikar. Sik dóra óiye de itar mus foijjonto itattú cúndor, cef tef goijjá hotó cúndor, Sik óile Sik. Toi itar han saiyó ni tuáñra? Han dan de asé bái fakka muçár dóle giyé, mus tut de asé ki misirir musor dóle giyé, toi baade sukór durbóno dhabol, muúmot dato hoó giyói, matár suló nai, tui keéngorí lidar goródde maincór? Eé? Maincór keéngorí lidar goródde marka hoó sai? Tui de endilla de asé ki nam hoó de oinno oinno añárar koumor bútore lidar asé, itarar dóilla de asé, gom de asé mojlisot zai faittí, gom de asé ki nam hoó de bodda bodda konfarensor mazé uçí faittí, ar de eçé maincóttu kessú gorá no foittó. Tui pelen banaiyé de pelenor maththán hoçé ekká hoói ai, toi baade pelen ín hoçé zedde yián ekká hoói ai, añárar koumor bútore bout bosór óiye fonná foródde tui. Toi de asé pelen hín hoçé hoó. Bicí zorurot óiye pelen hín loiyóre de asé ki nam hoó de mara, acá, zaba héndilla ham goríbolla añárattún. Toi pelen hín ekká dahái di, hoçé banaiyódde hín. Hélal óti pelen banódde, pelen toiyar goijjódde hín. Hoçé hoó 2012 lóti. Hé dun pelen hoçé zos hoó, toratori hoói zai. Eé? Endilla de asé ki nam hoó de tor dóilla lidar de ar hoggúa tákito. Toi eçé ar kessú gorá foittó, tui de óile ó lidar. Nokkín adde sullín bad di ekkuttú lóti mani de asé ki nam hoó de añárar decór mazé ki rayon hábila de hé lidar. Eé? Ekká saista maista gorí eré de asé sole de hé bul tui no zanor né? Añí hédin nokká noçé de asé ki nam hoó Amerikar mazé hórtal gorédde eçé uggúa manúic kiyal goijjé honót, ódde de asé ettó din baade dekílam de ódde de manúic ibá. Muhammod Nur hoó de ibá. Muhammod Nur nam uddá no rakón accíl, tore tui héndilla ferata serata gorí solilé, ekká saf sutra gorí sol, ekká de asé ki nam hoó de saista gorí sol, maincé ador muhábbot goré de héntu sol, maincé dhoraban gorí sol, maincé de asé ki nam hoó de asé dhoraban gorí sol, maincé eggúa maincór muúntu ezzonor muúntu ezzon zailé, manúic ibáre de asé kiyal gorá foribó, ibá fólana, ibá de asé añárar neta, ibá añárar bicí saista manúic, héen gorí kiyal gorá foribó. Tor ín de na saista, bazu uddán de asé istiri goijjá no, tor foila faste gaccót de eçé, fothó dekílam de eçé. Han ekkáne dhile dhile ói giyói, sukór zurbón dhabol ói giyói. Añárar koumor, Ruáingar koumor de sukór zurbón de dhabol no. Te Amerikanor mazé fanta no hái no, ólla dat kalla ói giyói. Ólla fattór mazé gocá goci goijjí lage niki? Ódde no fair. Pelen enekka hoçé dahái do. Beci siyasot goijjé, siyasot, 2012 lóti siyasot gorédde de hédin na, aró gom 2014, 15, 16, dec báñgi baade lóti wasta tosta loffaiyé de. 2012, 11 héla tuáñra siyasot goródde, ba pelen banódde, añára baga dóitte zaitam de, eçé mura bútore boi boi hotá ín fúnitam. Toi e pelen hoçé hoói ai? Pelen ín ya zorurot óiye? Há, pelen ín ya zorurot óiye? Keén óiye de, maáne de ki nam óiye de, yátte saábor diri etodin baade na, laf failam toré tuáñr de bout bosór óiye. E pelen banai aibá. Saf sutra gorí sol. Mor maáne dato ói zailoi, sukor zurguno dhabol ói zailoi, hano bái okkon miçar dórile, sulo no tákile, toi baade de mugo no dúile, bazuye muga goijjá no óile, tui ki manúic, tui bazu manúic na naki gom manúic? Keén manúic ekka hoói sai? Tui muk fúdda no dúite eçé Amerika giyós keéngorí? Keén, hon dóronor ki loi gile de, gura loi gile de na, gada loi gile de na, naki de pelen loi gile de, keéngorí gile de, tui hon dóronor Amerika foóñiccós de yián ekka hoó. Amerika hoó de yián de etó saista dec buli hoór, héçe gorór de ki tui? Ekka tara